100 vasak 2. 60, kuule nii, parem 3, läheb vasak 3. Läheb parem 4. Vasak 3. Pane edasi, vaid pole. 10 sekundit. See on, võtsin kuulnud, vasak 2. Vasak 2. 80, vasak 3. Läheb parem 2. Kivi sees. Ja see oli vasak 2 selle. Mis see kõrad on? Rea, võtsin. Oota, parem 2 kivi sees. Kõrad, siin on legendi jama. See on finis. Kõik. Väga, see on päris hea. Jaa, lehkar. Tere. Plus 10 sekki. 60, vasak 2 kivi aed väljas. Vasak 2 kivi aed väljas. 50, väravad. Väravad, 20 pikk. Parem 2 pikku, 80, rampliin otse, 80, vasak 1, läheb, vasak 1 loobib, raisk. Võrro, 100, parem 3, rampliin loobib. Parem 3, sildi juures. Parem 3, rampliin loobib. See loobib. Ossa, raisk. Otene, 120. Parem 2 takistus sees. 60, vasak 2 asfaltile. Vasak 2 asfaltile. 30, parem 1. Parem 1. 60, vasak 2 takistus sees. See on banaaniaeg. Meil on, jah. 3, 2, 1. Läks. 50, parem 1 alla. Ei, mine edasi. Parem 1 alla, läheb vasak 3. 80, vasak 1. Läheb, vasak 1 loobib. 100, parem 3. Ossa, resk. Jära, korralikult loobib. Kõrrat, siin tuleb banaan välja. Parem 3. Rampliin loobib. Otsa, raisk. 120. Parem 3. 50 sikaan paremal. Sikaan. Oppa, ei. 40, vasak 1 takistus sees. 60, parem 1. Mist läks? See koht on üks jätib siin juhu. Siis läks vist. Kuule, nüüd sul on katse pees, meil ei lugema. Jah. Mõe pärast võiks lugeda. Mis? Noh, ma vaatan, kui ma viitsin. See oli tube huvitud lehmate järjest, ma ei neid vaatamas. Aga mida ei sorti? Mis siis? Mida uud sorti? Uud tõugu. Uud tõugu. Nelja sarvega. 10. Nüüd juba vähem natuke. 5. 3. 2. 1. Läks. 250 väravad ja finish. Mine. Läheb. Jätta see tund paik. Yeah.
See oli hea raisk. See oli juba väga hea. See oli ralli moodi. Kolisime tegi. Kolisime.